Buenos días, mi nombre es Ángela Serrano y hoy les mostraré cómo hacer un examen de auscultación, un examen cardiovascular. Primero, se realiza la auscultación en el hemitórax anterior, luego se procede a la auscultación en el hemitórax posterior y se utiliza el reloj manual para el conteo de pulsaciones por minuto. Luego, para el examen cardiovascular se procede a utilizar el tensiómetro de mercurio. Se coloca a 2 dedos por encima del pliegue del codo, se ajusta, se coloca el manómetro, se coloca el estetoscopio para escuchar las pulsaciones, luego se verifica que no tenga nada de aire y se comienza a apretar la perilla hasta que el manómetro marque el número 200. Luego se abre la perilla lentamente hasta observar la tensión arterial. Luego, si queremos medir el pulso radial porque se mide en la zona radial, se procede con estos 2 dedos, se colocan en la muñeca y se comienza el conteo de pulsaciones por minuto con ayuda de un reloj de mano.